Muchas gracias a la Unidad Regional 305 de Coatzacoalcos, Veracruz, perteneciente a la Universidad Pedagógica Nacional, por invitarme a participar de manera virtual en su evento denominado Canto y Poesía Indígena, en el marco de su ciclo de conferencias La Conquista de México, Construcción de la Memoria Histórica. Reciban mi saludo cargado de hermandad y buenos deseos desde mi tierra natal, Juchitán de Zaragoza, Oaxaca, un pueblo de la cultura vinizá. Soy Víctor Terán, escritor y poeta en lengua diyazá, y he publicado en nuestro país 6 libros de poemas y 2 libros de relatos. Y en el extranjero he publicado 2 poemarios, Poemas en Londres, Inglaterra, y Las Espinas del Amor en Nueva York. Escribo en diyazá porque es mi lengua madre, la lengua que domino, y para demostrar al mundo que mi lengua es valiosa como todas las lenguas existentes. Todas sirven para la creación y expresión del pensamiento humano, es decir, para el establecimiento de la comunicación y comprensión entre los seres. Y la literatura, oral o escrita, lo que hace es embellecer y potenciar la lengua. De aquí la importancia de los escritores en lenguas indígenas, porque dan vida a su idioma y cultura a través de la recreación del lenguaje, salvando a las lenguas indígenas del empobrecimiento y desaparición. Conmemoramos los 500 años de conquista y resistencia indígena, y es una convocatoria para tener presente nuestra historia y para comprometernos como sociedad mexicana a una reflexión profunda en torno a la condición actual de los habitantes originarios de nuestro país y exigir al Estado a tomar las medidas convenientes para cerrar la inaceptable brecha de desigualdad en que viven los pueblos y comunidades indígenas. El despotismo, racismo, genocidio y saqueo que surgieron durante la dominación colonial siguen vivas. Es decir, el colonialismo sigue vivo y el esfuerzo de los pueblos indígenas por lograr la descolonización debe ser acompañado por toda la sociedad mexicana. Vivimos en una situación colonial mucho más sutil que antes y mucho más extractiva de las riquezas de nuestro país. Necesitamos dejar de ser una sociedad colonizada, de negocios depredadores y consumo compulsivo, de explotación y expoliación, para construir una sociedad igualitaria y multicultural, y esto pasa necesariamente por la ruta de la transformación de la educación. Los maestros y estudiantes de México deben preguntarse, ¿son aliados de su origen indígena o seguirán siendo aliados del poder que destruye las culturas y lenguas fundadoras de México a través de planes y programas de estudio que nada tienen que ver con la realidad que padecemos? Ciertamente, no somos hijos de la chingada, como se ha dicho por ahí, sino hijos de la resistencia. Y como dice Enrique Dussel, si lo que hacemos no sirve para los pobres, no sirve para nada, sirve para nuestra propia explotación. Hace falta entonces impulsar en el país
una reforma constitucional sobre los derechos de los pueblos indígenas para saldar la deuda histórica del Estado mexicano con ellos, reconocerlos como sujetos plenos de derecho público, garantizarles el ejercicio efectivo de su autonomía, el control de sus territorios y bienes comunes, y disponer de presupuestos propios. Ahora, con gusto les comparto 3 poemas de mi autoría. Biniwala Chingana. Soy natural de estas tierras. Biniwala Chingana. Gulenda ani gijigie. Rini kagula saniane lucerunda di jagie. Nanna shinesa sayane nanna parangasia. Nekakiaba gisindaya. Rini binibisiania. Najie girakas kenda sikanajie di jasa. Nera vestigia risacca via carisacca di jastia. Giranu biniwala jika. Gusisaka nulanu, dani gijilayudi via carisacca giranu. Binnirusi andatula, lubiri sarenda schippi. Binnirusi andatula, ririga nerinitti. Soy natural de estas tierras, nací en Juchitán, sangre vinizá llevo, y mi lengua esparce la dulzura de su origen. Sé de dónde vengo y sé hacia dónde voy, aunque llueva lumbre llegaré, sangre de hombres, águila mi sangre. Amo y respeto a mi cultura, a mi lengua diyasá, y digo que mi lengua vale como la lengua española. Todos nosotros los nativos hagamos saber nuestra valía, que en todo el universo no hay cultura superior a otra. El hombre que olvida su origen, en el aire vaga su ombligo. Los seres que olvidan su esencia se vacían de alma y sucumben. Sigue ahora 2 poemitas de amor. Ñaca, quiero ser. Ñaca gubicha navesa lachidolo. Ñaca bisalulu nalu shigilu. Gissi sigunite lima canalaya yaga sikatishquidi gujitte rienke. Sikatimaniwini de rugulle. Nakalubistine nissanire rini ruscionyelade. Ñacca gidirualu, ñacca gidiladilu, vandastiluco, ñacca baduini, cabeza gibani, rinigie stilu. Quiero ser el sol avecindado en tu pecho. Quiero ser tus ojos, tus manos, tu mentón. Apenas te pierdo, me veo tropezando con todo, como un niño que juega las vueltas, como un potrillo recién parido. Eres el aire que respiro, el agua que bebo, la sangre que fluye por mis venas. Quiero ser tus labios. Quiero ser tu piel, tu sombra no. Quiero ser el niño que aguarda el amanecer de tu vientre. Nusayali, si yo supiera modelarte. Nietenala gidirwa lusikarietenala jepajine parabi neviayali. Nietenala gendaru yaji stilu sikajabiji dunirudo bidiluna.
si cayó giro pasta gabe nyamudu visinda nashine lugidirwa. Nyanapia ni je la linda ni bisalwa degu. Si caperije la rali jilu ne kamanajuje. Ni zide pia nuzayali. Nuzayachinya piali. Ike sinala jidwa. Si caruza maniwini ligi. Si caria tibido. Si yo pudiera recordar tus labios, como recuerdo el día y el lugar donde nos conocimos. Si pudiera recordar tu mirada como el beso primero que me diste, como el aroma de tus dos nenúfares en capullo que perfumaron mis labios. Si yo te supiera encontrar en mis ojos cerrados, como hallo tu morada aún bajo el velo del alcohol. Si yo supiera modelarte, te daría forma pacientemente con la punta de los dedos del alma, como tejen los pájaros sus nidos, como se construye un Dios. Dios quise pegiratu. Muchas gracias.